Prome Minister, mi a comprende cu gobierno lo bay apela den e caso cu tin den contra APFA den corte? Si, siman pasa nos a tuma nota di un veredicto di corte den cual e Pensioenfonds di Aruba, Algemeen Pensioenfonds Aruba, a entama contra gobierno den e caso di e loke nos yama LNT, e Landsverordening Normering Topinkomens, cu ta e ley cu ta stipula e salario maximo di institutonan di gobierno, compania estatal di gobierno, institutonan publico. Esaki ta un ley, si bo ta corda, a bin riba e insistencia di Hulanda como condicion hasta pa nos a haya e fiansa na cierto momento. Nos mester a bin cu e ley aki, Corsou y Sint Maarten tambe. Nos ta tin basta discusion cu Hulanda riba esaki, pero cierto momento nos mester a guli manda bou, pasobra si no bo no ta haya fiansa. Finalmente Parlamento a haci algun adaptacionnan na e ley, cual tambe a hinca nos den poco discusion cu Hulanda, pero nos a surpasa eseinan. Y awor aki nan APFA a entama un caso, pasobra cu den e ley aki ta stipula un maximo di salario na e salario, ta stipula un maximo pa salario di directornan di e entidadnan aki, cu ta gana, nan por gana te un maximo di 130% e salario di un minister president, 130%. Pues mas cu ministernan, pero te na un 30% so mas. Pues tawata tin prome cu esey cu tawata gana hopi mas, dos, tres bia, cinco bia mas hopi cu ministernan, tin 10 bia mas hopi cu ministernan. Nan a gana e caso, den nos caso a busca conseho huridico y nos conseheronan na departamento di DWZ, Directie Wetgeving Juridische Zaken, a conseha pa nos apela pa haya un decision mas contundente di tres hues den apelacion. Pues esey ta e ultimo status y e apelacion, e caso aki lo dura algun luna y despues ora nos lo tin mas claridad. Ma comprende den ley aki tambe ora di kibra un laso laboral cu director, esaki ta te cu 110 mil maximo, ta corecto? Den e ley nos a pone un maximo na golden handshake. Pues esey tambe tin un practica den pasado cu tabata tin un director cu ami a yega y topa den un di entidadnan aki. Cierto momento pa kit'ele, bo mester a pag'e na su pensioen e mesun salario. Esey no ta idea. Ora bo kita un hende, bo ta paga dos director pa mesun placa. A lo largo yega un settlement, si, pero esaki no ta tipo di cos cu no ta aceptabel. Pues tin un maximo den dje tambe pa loke ta golden handshake.